Ярдарда йырланган Таналық елгаһы буйында Хәйбулла районының Әдел деген ауылы урнашкан. Көньяҡ Урал битләүҙәре Ырымбур далаларына күскән төбәктә башҡорт халҡының Дүңгәүер ырыуы йәшәй. Ҡурайсылары, яугирҙары менән борондан дан тотҡан Дүңгәүер ырыуы. Хатын-ҡыҙҙары ҡул эшенә оҫта, бала фуға, тун тегә, кейеҙ баҫа һәм ҡорама ҡорай. Әдел ауылының башланғыс мәктәбендә уҡыусылар Өлөсәй әсәйҙәренең ҡораған ҡорамыштарын рәсем дәресендә өйрәнә. Башҡорт халҡы борон-борондан үҙҙәрен йорттарын, тирмәләрен бик матур итеп биҙәгәндәр һәм улар менән төрлө орнаменттарҙы ҡулланғандар. Һүрәттә һеҙ күрәһегеҙ менә бында ҡусҡар орнаментын. Мына был беҙҙең боронғо ҡусҡарҙан алынған. Күрәһең мына был ҡусҡарҙан. Артабан ҡарайып бында был нимәгә оҡшаған? Тулҡын орнаменты дөрөҫ. Ә был ниндәй орнаментҡа оҡшаған? Үлән орнаменты. Ә был һарыҡ атырағандар борон-борондан, ҡуй атырағандар, һыйыр атырағандар һарыҡ һәм мына ошондай орнаменттар башҡорттарҙа һаҡланып ҡалған. Һәм улар да мына үҙләштереп, башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары мына ошолайтып үҙгәртеп, төрлө ҡорамыштарҙа, төрлө кейемдәрҙә, итектәрҙә сигеп, тегеп, матур итеп күрһәтә белгәндәр инде. Беҙҙең ауылда шундай биҙәктәрҙе ҡулланып, шундай эштәр менән шөғөлләнеүсе апайҙар, инәйҙәр бар. Ҡундыҡтарға, беҙҙең диванҙарға, шулай уҡ беҙҙең мүкәндәргә, ултырғыстарға, ошо ҡорамыштар менән төрлө түшәктәрлегә. Әсәйҙәрҙе кәстишә, беҙ ҙә текмәйбеҙ икән. Әсәйҙәрҙән уларҙы бергә ҡомартҡы итеп ҡалдырған. Шулай булған. Матурлық. Бала сақта итлейм, олар қайда Құдағайдың күлдегі, егіл келінсей, кеусейінде ертіш оларға, елік ертішлар болып тұрғайды, матур-матур. Соларды алып қайтып, ейіп, бұйырғандар орындыққа, зорын, бәлекейін, яхай тұрғайды. Қонаққа түшегендерді бигеректе матур етіп, ейіп, соларды матур етіп, тезіп, бізді шол тезіп ұтыра тұрғайдық. Бынаһы минеке, бынаһы минә, зәңгәр ҡыҙыл, бигерәк тә элек ҡыҙыл төҫ, сия ҡыҙыл төҫтәр бигерәк тә нәмә булғандыр инде. Инде матур ҡорамышлар ине, мин дә хәҙер тейәм ҡорамышларҙан. Әсәйләр иҫтәлеге, ул бит матурлыҡ. Төрлө туҡыма киҫәктәренән орнаменттар яһап тегеүҙе Хәйбулла яғында ҡорамыш ҡырау тиҙәр. Сатин яки ситса тауарҙы шаҡмаҡлап, оҙон салап, дүрт килләп, яки өс мейештәргә бүлеп, киҫкеләйҙәр. Туҡыма киҫәктәре төҫөнә ҡарап бер-береһенә тура килтереп, орнамент рәүешендә бергә тегелә. Төрлө ялғауҙарҙан бөтөн бер тауар, ҡорама, мозаика барлыҡҡа килә. Ҡоҙағыйымдың исеме Бибиниса. Был башҡортса әйткәндә сатраш ҡорамыш. Ҡыйыҡ түгел, сатраш ҡорамыш. Элек ошолайтып ҡорағандар, әсәйемдәр. Ҡоҙағыйлар, инәйләрем, башҡа халыҡтар. Ҡорама юрған эсенә һарыҡ йөнөн мотлаҡ яҙғы ябаға йөндө һалалар. Йөндө ҡайнаған һыуҙа бешекләп, сайырынан таҙарталар. Халҡын һыуҙа сайҡаталар. Шулай сыныҡтырылған йөн артабан баҫылмай, таралып, ҡабарып тора. Башҡорттар мыны төрлө сәйетәләр. Элек урындыҡ булған. Былар урындыҡҡа йәйгезен үсен тур юрған, буй юрған, қонақ юрған, шолай есімлері. Хәдір мұна көбіхі диванға ала. Диванға ұжы ол комплект бола. Мұна үйімді сұқтан алған, өдләрі қарап, хайлап, келтіріп, алылар. Кресло білән екіхінікі бір бұғын. Екі креслоға мұна ұзы құлайды. Көбіхін диванға алалар. Шелін звант еті. Апай, заказ көбі еп кетті. 5-6 кішіні. Апардым, бүтәһіле алдылар. Бөтәһелә ҡыҙларына биреүгә бирнәгә алдылар. Ҡыҙларҙың юрғаннары күберәк булһа, был бай киленнән ала. Ҡайнатып йыуылған һәм киптерелгән һарыҡ йөнөн тетәләр. Бешкән йөн тиҙ һәм тигеҙ тетелә.
Құрама юрғандың ісліге түйірленіп тұрмаған үсін, қол мінен тетілген ендігіні алалар. Құраманан бік құп немелер ішлеуге бола. Кісілер құрағалар, апай бұны қайда қатылады деп, өдегі дішілеге, ой, апай менге үйретігі деген кісілер де болайынды. Қонақ сақырғанда деп, бүтін башқырт табақ бүленіп келіп, аш қоя бетінде ат, кілеуін кей анмағын деп, ұсы табақты. Мұна сейгінге, бейк бәлекейден кіне құралған. Сұнан қалған құтқанларды ташларға еллейінді, мұна ұшылайтып, ол башқырса ялбыр сақ бола. Көлтеймәхін деп, мұна ұшыны бейдеп еберелер. Яңы бұдаулаған хайырған. Тана хайырды яңы бұдаулаған хүтлі бұға емсәклері сөз қолып тұра бетінде кішілердің көді теймәхін деп, хайырдың құйрығына бейлейлер. Әсейімдер яңы туған бәпеге көрті дейлер енді. Еңгіз де дейлер кәзекей де түрлінен тігеғін. Көді теймәхін үсін түрлінен тігеғін. Әсейімдер ешу дұрырақ балларға, мұна тұшта ойнап сана шоғып кәнкеде үрген балларға, есіне Юн халалар, юн халып тұрып, оны хырыйлар, көфейкі сүкілдейдіп. Оны балалар шоғы екейіп, шоғылай ойна пүрейлер ол ел ола. Кәрекілі зұрлықты оланған кәпірен таварға юнді тезелер. Тегіз халынуына нық иқтибар етелер. Кәпірен ісіндегі юнді бір несе орындан хырыйлар. Бұл іш юрғанды көбі деп атала. Қайғы бір бәпейлер Туала өлелер, туала өлелер. Шунан үлікі үйіла бойынса, бұл әткілдегі 40 тавардан тігелер де, бәпейден 40-ы сыққас, бәпейді хуға түсірі. Шуны баяғы бәпейге өлсеп кейдірелер, иондырғас кейдірелер де, сестір балалар да, ұшы күлдекті халалар, кәнфит пешенге халалар, сәй шәкер халалар, тышта уже баллар күтіп тұралар. Оны уже балларға айтасың, біз мына шулай көстенес береміз, не деп түбінде. Сонан бір зорырақ, бір етке, ну, юасырақ етке. Баяғының мойнына бәйлеп ебіресің. Ет бұл мұқсанан қорқып қаса, малайлар етті бастыралар. Сыр сыу болып енді баяғы көстенес алып деп. Ырым шулай. Мында қалған әбейлер Аллаға шүкір. Аллаға шүкір. Балалар шулай сөз бола, ежегіт бұға, батыр бола, қыдыбыз бұға, ішлікті бола, ішсен бола, ішлікті болып, югірек бола, бүтін әмәнілі югіріп жүріп, ішлей деген ырым өзлерінсе оқып, Аллах әкбар ішлейлер. Құрамыш құраусылардың район көргезмесінде Венера Айсуатова ең ұста есімін ала. Бөте республика құраматуй конкурсында халықсан традицияларды хақлауы үсін ғрампри бүлігіне лайық бұла. Оның іштерінде халық арнаменттары, тағайынләніші юрт яғаздарын бүдеу. Ошыларды ішілігінде мені әсейім етіме түші. Біз көмек болған бұл, оларда машынкі қайда, машынкі юқ, қол білен құрайлар. Қол білен ғырып тұрып құрайлар. Бұл башқұрт арнаментінде әсейімдердің бұрын-бұрындан келген бүті халықты мұна ұшылай деп, ұшылай құранылар олар. Дұрт қиық деп атай тұрғайын әсейім мұна, дұрт қиық деп. Орындыққа нетіп алалар, бүкен юрғаныла етелер, яңы туған бәпейгелі, ябынырғала юрған түшекті етелер, ұшылай деп яқтықта ішлейлеріне. Бұл бұрынғы башқұрт құрамышының бір форма өзі, бұрынғыса. Құрама юрғандарды хатуға ішлеусілер ерек. Өз юртын бидеу үсін, қызына екі ұлына бір неге, ендеріне бүлекке құрама ішлейдер. Оқсалы балат көгік, құрама юрғанда әр сақ кем келір бағышлап ехала. Қартесейім, балат құққан. Оның бірден бір бүртік балаты ерігі де қазір. Қартесейімдің юнден шуайтып, немесе, құрама үш құрғанлар, бұйырғанлар еғап, Орталыларына барып атқанлар, әсемнің үйлерінің итлейім. Яман болма алмағандарды деп ойлайым, таварлар алғанлар, шитса, әлік беректі, шитса болған екенде. Әсем шайтып үйлей тұрғайны. Неңе беріне етіп берген, 30 елден ашқан екенде. Хақлап, әсемнің төсейтіп тұтам екенде. Өзім қызларыма да ұшайтып яғайым да,
Туздырмағыз, тұттығыз, ашқа тісейгізді кіші келетіп, қызларым алыш өте яғамынды. Құрама юрғандарды қышқы сотлама халқындарда тышқа, құяшқа алып сығалар. Құяш нұрын, энергияһын юрған ісіндегі хорық юнігіне түгіл. Бидәкілі құрамыштар да өдіне ия. Артабан кішіні лә сафландыра, хауқтыра тидәр. Бүтін әмәлі зауық болайындыл келістіріп ішлігін. Күңіл беріп ішлерге керек, яратырға керек. Ол ішінде өдімден Башқұртстаным республикандан келген бөлек, ғұрыжанам, қуанам, Аллаға шүкір. Құрама ғырау Башқұрт қатын қыздарының бұрындан келген хүнердерінің біріхе. Иң оңышлы іштер республиканың құрама той көргізмәлерінде қойыла. Халық күн көрішін емілеген құрамалар зауықлы, кереклі іш. Башқұрт құрамаларындағы бидектер. Оңған хатын-қыздарыбыздың тарихтағы әді, білгі.